Perseverance nos permite saber cómo suena rodar por Marte por primera vez en la historia y es espeluznante. Desde que Perseverance aterrizó y se puso en marcha, nuestros ojos y corazones, por qué no decirlo, están muy pendientes de lo que el rover de la NASA nos pueda decir. Ya vimos las primeras fotos en alta resolución y ahora lo que nos muestra es cómo suena desplazarse por Marte, una curiosidad que aunque no suponga ningún tipo de hito científico, no deja de ser la primera vez que podemos oír un desplazamiento de un vehículo por el planeta rojo y ciertamente no es un sonido a lo cual, o digamos los terrestres, que esperaríamos esperanzado porque las ruedas son metálicas y acabando por el rocoso terreno que el rover ha estado atravesando. Son unos 27,3 metros de recorrido por el cráter Jack 0, realizado el día 7 de marzo. La verdad es que nada de brum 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 o parecido a lo que nuestro coche hace sobre un terreno pedregoso. Es un sonido casi espeluznante, no muy agradable, pero que según la agencia es normal. Lo que oímos es la interacción del sistema de movilidad del rover, las ruedas y su suspensión contra la superficie alternándose con ese sonido como desgarrado, menos agradable y agudo, cuyo origen sigue siendo estudiado. Al parecer, podría deberse a las interferencias electromagnéticas de uno de los circuitos electrónicos. Estos sonidos se suman a lo que el Perseverance ya capturó de los vientos marcianos. Eso con otro micrófono que forma parte de la SuperCam, lo cual se usa para estudiar la estructura y la composición de las rocas, en parte buscando restos de vida. Además de esto, el rover ha estado buscando un sitio de aterrizaje para el helicóptero. Con todo esto conocemos un poco mejor al rover y podemos decir que estamos oyendo algo a unos 56 millones de kilómetros. No es la primera vez, pero son curiosidades que no dejan de tener su valor tecnológico.